7 cara alami mengatasi batuk di malam hari. Number 1. Jaga kelembaban udara seperti yang sudah dijelaskan di atas, udara kering dapat memperburuk batuk. Untuk mengatasinya, Anda dapat menggunakan pelembab udara di malam hari untuk menenangkan tenggorokan. Namun, Anda perlu berhati-hati saat menggunakan. Pasalnya, terlalu banyak uap air di kamar dapat memicu pertumbuhan jamur. Jamur bisa menjadi alergen dan memicu batuk. Cek kelembaban kamar dengan perangkat higrometer. Tingkat kelembaban udara di kamar tidur yang ideal berkisar 50%. Number 2. Hindari alergi batuk dapat dipicu alergi. Satu-satunya cara menghilangkan batuk alergi adalah dengan menghindari alergen atau sumber alergi. Pemicu alergi yang umum adalah jamur, bulu hewan peliharaan, dan debu. Untuk mengatasinya, Anda bisa membersihkan rumah secara berkala dengan penyedot debu, mencuci sarung bantal dan spray dengan air panas seminggu sekali, dan rajin mandi. Number 3. Kelola GERD gastroesophageal reflux disease, GERD, atau penyakit saat asam lambung naik sampai ke kerongkongan juga bisa memicu batuk di malam hari. Untuk mengatasinya, Anda disarankan mengelola GERD dengan cara menghindari makanan yang memicu rasa terbakar di dada, heartburn, tersebut. Selain itu, hindari makan 4 jam sebelum tidur agar GERD tidak kambuh. Number 4. Minum teh dengan madu. Minuman teh panas dan madu dapat menenangkan tenggorokan, mengurangi iritasi, dan mengurangi produksi lendir. Namun, Anda perlu berhati-hati saat memberikan madu kepada anak, karena rentan menimbulkan risiko keracunan makan. Number 5. Tinggikan posisi bantal. Batuk di malam hari bisa kumat saat Anda tidur dengan posisi tubuh dan kepala sejajar. Pasalnya, gravitasi membuat posisi lendir menggenang di bagian belakang tenggorokan dan memicu batuk. Solusinya, atur posisi bantal sedikit lebih tinggi, tanpa membuat sakit leher. Selain itu, Anda juga bisa mengganti posisi tidur secara berkala agar lendir tidak menggenang dan bikin batuk. Number 6. Berkumur dengan air garam. Cara sederhana ini cukup efektif meredakan sakit tenggorokan dan batuk berdahak. Larutan air garam dapat mengurangi dahak dan produksi lendir di bagian belakang tenggorokan. Campurkan setengah sendok teh garam dan 1 cangkir air hangat. Biarkan larutan agak dingin sebelum menggunakannya untuk berkumur. Saat berkumur, biarkan campuran beberapa saat di belakang tenggorokan sebelum dibuang. Number 7. Berhenti merokok. Batuk yang tak kunjung sembuh bisa disebabkan karena merokok. Jika batuk disebabkan rokok, solusinya adalah berhenti merokok. Mungkin, efeknya tidak langsung terasa. Namun, menghentikan kebiasaan merokok dapat mengurangi intensitas batuk dan berdampak positif untuk kesehatan.